i romani scufano i romani non mi faccio i marocchini non andano a fare mai i marocchini puzzano perchè loro ti boffano? perchè ti boffano? perchè ti boffano? comunque perchè perchè tu chi nero andano a fare non andano a fare nero hai capito? tu hai chiamato rumeno, romano napoletano napoletano è difficile milanisti è difficile ehm è difficile di milanisti ehm ci sono i cambinesi e torinesi è difficile ehm i cambinesi i cambinesi i cambinesi i cambinesi fanno schifo fanno i zoccoli e zoccoli sono tro... sono... toglie sono a te chiede da una pece ma che i trovi zoccoli si pigliano solo... i soldi si pigliano ma si ma vado tu che ci vanno zuczuz ma tu sei zuczuz zuczuz chi? zuczuz chi? chi? come si chiama? maurizio? ehm zuczuz che? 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 ma no zuczuzuz zuczuzuz ma che? ma che cazzo stasino che stasino che? ma davino stasino ma stasino stasino ma stasino ma stasino io ti mi lavoro... ma non vado a fare una testa ma tu hai fatto la stessa cosa ho fatto la stessa cosa... ma mauri quanto c'è lunga? ma che lunga? dova la metà cellula... ma il koppio dove... tu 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 tu... io arrivo su... come mezzo seconda... mi arrivo... il mezzo secondo mauri io mezzo secondo arrivo? ti ti botto nella stessa mano eh... ti faccio manca mano eh ma io tu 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 tu... lo faccio... dietro la negra ci faccio tu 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 tu... non ti faccio mai mano non ti faccio mai mano io mi soffro io non sono fulrocio perché dove fai i marocchini dove fai i marocchini ma quali marocchini? ma che cazzo stai dite? ma tu sei embriaco stasera oh ma non mica cacauca ma non mica cacauca ma non mica cacauca ma non mica cacauca ma io mica cacauca io devo spagnare buonasera buonasera non mica cacauca no lui non fa 3 cacauca ma cacauca ma cacauca non è vero proprio questo è embriaco oh senti capirai buono eh buono eh vuolestiti vuolestiti ma vuolestiti tu sei il marocchini che vuolestiti che vuolestiti che vuolestiti che vuolestiti ma che te fumo? maronna amico ma non be